No di awo, for di basta tempo, pa loke ta trata e uso y e forma cu ta haci uso di e UTVnan como tambe ATVnan akinan na Aruba. Nos ta papia akinan specificamente di e autonan, Miami asina akinan, quad racernan di di cuatro di di cuatro wiel cu ta cera, tin ta cera, tin no ta cera, pa cual ta wordo usa pa nos turistanan y cu naturalmente den ultimo simannan vooral, pero ya caba for di hopi tempo caba, ta den luznan negativo y cu ta crea un preocupacion ariba nos isla. Ta kere na prome lugar mester sali y ilustra cu no por generalisa seca tur hende, seca tur operador of seca tur turista of tur utilisador di e mashinnan aki cu nan lo ta haci algo robes. Al contrario, mi ta kere cu ta un grupo hopi chikito y ta un grupo minimo di esnan cu ta daña naturalmente pa hopi otro. Pero e realidad ta cu nos tin un deber, nos tin un responsabilidad pa carga pa loke ta trata, uno, seguridad den trafico, naturalmente a traves di loke ta permisibel, kico no ta permisibel, cu ta worde gekeur door di DTI, den e caso aki como departamento cu ta cay bao mi responsabilidad, pa por haya e licencianan necesario, den e caso aki nummerplaatnan pa core riba caminda si of no. Di otro banda, mi ta kere e peso principal y e discusion mas grandi cu nos a mira den comunidad ta e hecho di e daño cu esaki ta haciendo na e momentonan aki na nos medio ambiente, no solamente pa cu e destruccionnan cu ta tuma lugar, hopi biaha coriendo den sitionan cu no ta permiti, duinen, recientemente nos a wak potretnan riba practicamente nan ta hinca e mashinnan aki den awa cu por ocasiona tur e daño cu esaki por ocasiona na nos flora, nos fauna, pero hopi biaha tambe tera, stof cu ta wordo lanta cu por bira un problema pa comunidad. A hasi ku poko poko e tópiko aki en bèrdat a haya mas atenshon di nos komunidat i pa kual nos ministerio en bèrdat ya kaba for di final di aprel kuminsamentu di mei a pidi un konseho for di e Komishon di Flora i Fauna ku ta un komishon instalá ofisialmente pa lei a base di nos leinan di kuido di nos naturalesa. Mi tin ku bisa ku resientemente dia dies di yüni mi a risibí E advis aki tambe for di e Komishon Flora i Fauna, pa kual di biaha nos a ponele i dirigiele na diferente departamentonan. Bos por pensa di biaha riba un Departamento di Naturalesa i Medio Ambiente, DNM, pa por duna naturalmente e feedback nesesario. Di otro banda, mi tin ku bisa ku nos a atendé esaki tambe ku DTI, ku e direkteur di DTI, pa kual diferente advis a bin dilanti i ta wardando awor aki nanan Unu definitivo pa cual nan a reuni tambe cu cuerpo policial cu ta esunnan cu ta ehecuta e control ariba caminda. Pasobra na final di dia, mi kier ta hopi cla ariba dje, intencion no ta pa nos por molostia of perhudica operacion di e vehiculonan aki riba caminda. Esaki ta E Arubiano, bo website.